Merhaba. Bugün modern fiziğin en büyük, en akıl almaz gizemlerinden birine dalıyoruz. Karanlık enerji. Düşünün, evrenin kaderini belirleyen, her yeri kaplayan ama tamamen görünmez olan bir güç. Hadi bu kozmik sır perdesini aralayalım. İşte bütün meselenin kalbi tam olarak bu soru. Bütün gözlemlerimiz bize aynı şeyi söylüyor. Evren sadece genişlemiyor, genişlemesi sürekli hızlanıyor. Sanki görünmez bir güç evrenin gaz pedalına sonuna kadar basmış durumda. Bu bölümde işte bu kozmik dedektiflik hikayesinin izini süreceğiz. Bakın bu tablo, karşı karşıya olduğumuz gizemin boyutunu çok net gösteriyor. Bizim bildiğimiz, gördüğümüz, dokunduğumuz her şey, yani gezegenler, yıldızlar, siz, ben, evrenin tamamının sadece ve sadece %5'iyiz. Geriye kalan devasa %95'lik kısmın %68'i ise ne olduğunu bilmediğimiz bu karanlık enerji. Kısacası evrenin asıl hakimi, hakkında en az şey bildiğimiz şey. Peki nedir bu karanlık enerji? En basit haliyle boş uzayın kendisine ait bir enerji türü gibi düşünebiliriz. Hani kütle çekimi her şeyi birbirine doğru çeker ya, işte karanlık enerji tam tersini yapıyor. Uzayın dokusunu bir lastik gibi gererek her şeyi birbirinden uzaklaştırıyor ve bu itici güç evrenin nihai kaderini belirleyen en önemli faktör. Peki bilim insanları evrenin hızlandığından nasıl bu kadar emin olabiliyor? Bu iddia öyle tek bir gözleme falan dayanmıyor. Şimdi, birbirinden tamamen bağımsız 4 farklı kanıtın, 4 farklı dedektifin nasıl olup da aynı şüpheliyi işaret ettiğini göreceğiz. İlk ve belki de en ünlü kanıtımız tip A süpernovalarından geliyor. Bunlar, evrenin en uzak köşelerinde gerçekleşen muazzam yıldız patlamaları ve bize evrenin genişleme hızını ölçmek için paha biçilmez bir fırsat sunuyorlar. Gözlemler şunu gösterdi. Çok uzaktaki bu patlamalar olması gerekenden daha sönük görünüyor. Peki bunun anlamı ne? Şöyle düşünün, tip A süpernovaları birer standart mum gibidir. Yani gerçekte ne kadar parlak olmaları gerektiğini biz kesin olarak biliyoruz. Eğer bize beklenenden daha sönük görünüyorlarsa, bunun tek bir mantıklı açıklaması var. Sandığımızdan daha uzaktalar. Bu da demek oluyor ki, o patlamadan çıkan ışık bize ulaşana kadar geçen milyarlarca yılda evren yavaşlamak yerine gaza basmış ve daha da fazla genişlemiş. İkinci ipucumuz, evrenin ilk anlarından miras kalmış kozmik bir cetvelden geliyor. Adı biraz havalı. Baryon Akustik Salınımları ya da kısaca BAO. Grafikteki bu tepeyi görüyor musunuz? İşte bu büyük patlamadan hemen sonra evrendeki madde dağılımında donup kalmış ses dalgalarının yankısı gibi bir şey. Bu yankının bıraktığı izin boyutu evrensel bir standart, yani değişmiyor. Tıpkı bir cetvel gibi. İşte bu cetveli bugünün evreninde galaksilerin dağılımına bakarak ölçtüğümüzde olması gerekenden daha büyük görünüyor. Bu da bizi yine aynı sonuca götürüyor. Uzay beklediğimizden daha fazla gerilmiş, yani genişleme hızlanmış. Üçüncü kanıtımızsa evrenin adeta bebeklik fotoğrafı olan kozmik mikrodalga arka planından, yani CMB'den geliyor. Bu büyük patlamanın kendisinden arta kalan ilk ışık. CMB'ye dair yaptığımız hassas ölçümler bize evrenin geometrisinin eğri büğrü değil, düz olduğunu söylüyor. Einstein'ın denklemlerine göre evrenin düz olabilmesi için belirli bir kritik yoğunluğa sahip olması şart. Ama bir sorun var. Bütün normal maddeyi ve hatta gizemli karanlık maddeyi topladığımızda bile bu gereken yoğunluğun sadece %30'una ulaşabiliyoruz. Geriye kalan devasa bir %70'lik boşluk var. İşte bu boşluğu dolduran ve evreni düz yapan şeyin karanlık enerji olduğu düşünülüyor. Ve son kanıtımız. Bu sefer evrendeki en büyük yapılara, yani galaksi kümelerinin oluşum hızına bakıyoruz. Biliyorsunuz kütle çekimi maddeyi bir araya toplayıp galaksi kümeleri gibi devasa yapılar inşa eder. Ama karanlık enerjinin itici gücü bu inşaat sürecini baltalıyor. Gözlemlerimiz evrenin yakın geçmişinde bu devasa yapıların oluşum hızının yavaşladığını gösteriyor. Sanki kütle çekimi giderek güçlenen bir rakibe karşı yokuş yukarı bir mücadele veriyor. Bu rakip de tahmin ettiğiniz gibi karanlık enerji. Tamam, kanıtlar çok güçlü. Evren hızlanarak genişliyor. Peki ama bu işin arkasında kim var? Şimdi kozmolojinin ana şüphelilerini bir tanıyalım. Karşınızda 4 ana senaryo. Bir numaralı şüpheli
En basit ve en güçlü aday kozmolojik sabit. Bu Einstein'ın bir fikriydi ve boş uzayın kendisinin sabit içsel bir enerjisi olduğunu söyler. Bunun durum denklemi parametresi yani W değeri tam olarak -1'dir. İkinci sırada 5. öz var. Bu zamanla değişebilen bir enerji alanı öneriyor. Üçüncüsü hayalet enerji gibi daha egzotik fikirler ki bu senaryo evreni büyük yırtılma denilen bir sona götürebilir. Son olarak da dördüncü bir ihtimal var. Belki de ortada yeni bir enerji falan yok. Sadece Einstein'ın kütle çekim teorisi bu devasa ölçeklerde eksik kalıyor. Şimdilik veriler en çok kozmolojik sabiti destekliyor ama diğerleri de hala oyunda. Karanlık enerji ve karanlık madde. İsimleri benzediği için bu ikisi sürekli karıştırılıyor. Şimdi bu ve bunun gibi birkaç yaygın hatayı düzeltmenin tam zamanı. Bu ikisi arasındaki fark gerçekten de gece ile gündüz gibi. Karanlık madde, kütle çekimi yaratan ve galaksileri bir arada tutan görünmez bir tutkal gibidir. Karanlık enerji ise tam tersi, uzayı genişleterek galaksileri birbirinden ayıran bir itici güçtür. Unutmayın, biri çeker, diğeri iter. Çok temel bir fark. Bir başka yaygın yanılgı da evrenin bir balon gibi şişip, var olan bir boşluğun içine doğru genişlediğini sanmak. Durum kesinlikle bu değil. Genişleyen bir dış boşluk yok. Genişleyen şey, uzay-zaman dokusunun ta kendisi. Galaksiler bu esneyen doku üzerinden birbirinden uzaklaşıyor, hepsi bu. Evet, gizemi çözmeye yaklaşıyoruz ama hala kozmologların geceleri uykusunu kaçıran cevaplanmamış pek çok soru var. İşte en büyük sorulardan biri bu. Mevcut verilerimiz o bahsettiğimiz W değerinin -1'e çok yakın olduğunu gösteriyor. Bu da en basit model olan kozmolojik sabiti destekliyor. Ama ya tam olarak -1 değilse, ya zamanla ufacık da olsa değişiyorsa, işte bu küçücük bir sapma bile evrenin doğası ve geleceği hakkında bildiğimiz her şeyi değiştirebilir ve yepyeni bir fiziğin kapısını aralayabilir. Ve bir de bu Hubble gerilimi meselesi var. Evrenin bugünkü genişleme hızını iki farklı yöntemle ölçtüğümüzde birbiriyle tam uyuşmayan iki farklı sonuç elde ediyoruz. Bu küçük ama son derece inatçı tutarsızlık belki de standart modelimizde bir çatlak olduğunun ve karanlık enerjinin sandığımızdan daha karmaşık bir yapısı olabileceğinin bir işareti. Peki bu kozmik dedektifler davayı çözmek için bundan sonra ne yapacak? Soruşturma çok daha yeni ve güçlü araçlarla devam ediyor. Aslında plan oldukça basit. Daha fazla veri. Çok daha fazla veri. Milyonlarca yeni süpernova gözlemi yapılacak, evrenin madde haritasını çok daha detaylı çizen BOO araştırmaları derinleştirilecek, zarif kütle çekimsel merceklenme ölçümleri yapılacak. Bütün bu devasa çabanın tek bir amacı var, o sihirli W sayısını virgülden sonraki basamaklarına kadar inanılmaz bir hassasiyetle ölçmek. Eğer -1'den en ufak bir sapma bulunursa bu bir devrim olur. Yani şu anki durum, özetle bu. En basit şüpheli, yani kozmolojik sabit, hala en güçlü aday. Elimizdeki tüm kanıtlara uyuyor ve şimdilik işimizi görüyor. Ama bilimde hiçbir dava kesin olarak kapanmaz. O küçük tutarsızlıklar, o cevaplanmamış sorular her an yeni ve sarsıcı bir keşfin habercisi olabilir. Özetle, karanlık enerji görünmez olabilir ama evren sahnesinde başrolü oynuyor. Peki sizin fikriniz ne? Gerçek suçlu hangisi? Boşluğun doğasında var olan basit ve sabit bir enerji mi? Zamanla evrilen dinamik bir alan mı? Yoksa tüm bunlar kütle çekimini yanlış anladığımızın bir işareti mi? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum.